Ia, e muai sii le viiga ma le faafetai ma le faamanu i le Atua i lenei afiafi. E viia lava Lona agalelei ma Lona alofa tausi, Lona alofa taumulimuli faifaipea, o Lona alofa lava lea e faavavau i luga ia te i tatou. Ia, viia le Atua i lenei avanoa matagofie ua mafai ona tatou maua ma ua aulia lenei itula afiafi le manuia, ona o Lana faasoa aemaise o Lana foai paia i o tatou tagata i le ola ma lo outou soifua manuia e ala i le tatou feiloai i luga o lenei polokalama e ala i Aso Toonai taitasi, Aso Toonai taitasi. Ia, viia le Atua i Lona alofa aemaise o Lona agalelei. Faatalofa atu. Ia, le tatou polokalama masani o le Jesus is the Answer i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa atu i le Taitai o le tatou polokalama, Tuafafine Afina, aemaise foi auauna a le Atua, o latou faletua, uo ma aumai mamae o e masani ona tatou faatalatalanoa, ia ma mafuta ma feiloai i luga o lenei polokalama e pei ona tatou masani ai. Ia, faatalofa aloaia i le suafa manumalo ia i lo tatou Alii o Iesu Keriso. E le o se igoa o se lotu, e le o se igoa o se tapuaiga, po o se tagata paia po o ai lava, a o le sua manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ua o le suafa tatou te mafai ona tatou taia i luma o le Atua. O le suafa lea na faia le lelei foi ma e tau le lagi ona o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, viia o e o maua lenei polokalama, ia faatalofa atu. Talitonu o lo o taufai tutusa uma tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu, ia, e manaia le tatou talatalanoa loa i le Afioga a le Atua, o le a se upu o le a agai ai le mana o le Agaga Paia, o le a se upu o le a faatalatalanoa i lenei afiafi, agalelei le Atua, faamanuia mai le Atua i lana upu, e le gata o le ni fofo, ia, e a foi se faasoaina o se mea o lo o tau faaleleia, ua na o Iesu e ala i lana upu. Ia, tonu na lenei avanoa, o lea o le a ou aumaia se faitau mai le Afioga a le Atua, talanoa ia ma tatou manatunatu i ai, le Atua vau e oo i le faavavau. Ua upu ia, na ia fai mea uma. E oi ai ma au, o le tagata fai e le Atua ia upu, e faatu ai o galuega mamalu. Nei la afiafi fai mai le tusi faitau lenei afiafi o le Kenese lena e 6. Ia, ou aumaia le fuaiupu e 5 tau e oo i le fuaiupu e 8, ia ona ou toe oso lea i luga i le fuaiupu e 3 e aumai agai i le fuaiupu e 4. Faapea, ua silafia e Ieova ua leaga tele lava tagata i le lalolagi. Ua salamo foi Ieova ina ua faia e ia tagata i le lalolagi, ma ua tiga ai lona finagalo. O le fetalai ane lea o Ieova, ou te soloieseina i le fogaeleele tagata na ou faia, o tagata o manu vaefa ma mea fetolofi atoa ma manu felelei. Ua ou salamo ina ua ou faia i latou. Fai mai, a o Noa ua alofagia o ia e Ieova. Fuaiupu e 8, ona ou toe foi lea i luga i le fuaiupu e 3 ma le 4, fai mai le Atua, ona fetalai ane lea o Ieova, e lē faavavau ona finau o lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou o a latou aso e 120 o tausaga. Sa i le lalolagi i ona aso o tagata maualuluga, faapea foi ona tua mai ina ua o ane o atalii o le Atua ia fafine o tagata, ma ua fananau ai ia te i latou o tagata malolosi ia, ma le taua taua anamua. Ma le taua anamua. Lona uiga, e taua i le Atua le tagata. O le a le uiga o lau faamatalaga? E leai se tagata e le taua i le Atua ma lona finagalo alofa. Sili atu i le Atua lona alofa i le tagata. Aua a e fesili mai nei pe faapefea, ia aua leaga lea tatou te le i oo i le iuga o le tatou faatalanoaga i lenei afiafi, a o le manaia o le mea lea tatou te aumaia, o le fesili. Aisea na salamo ai le tagata, le Atua, aisea na salamo ai le Atua ina ua ia faia le tagata? Pe fai mai, ua salamo foi Ieova ina ua faia ia tagata i le lalolagi ma ua tiga ai lona finagalo. O le fesili lena. Aisea ua salamo ai le tagata? Oi le Atua, ua salamo ai le Atua ua ina ua ia faia le tagata. Leaga lea e sau lea toe faasau ai lalo i. Ua silafia e Ieova, ua matua leaga lava le tagata. Fai mai, ua silafia e Ieova ua leaga tele tagata i le lalolagi, o manatu uma mafaufau foi i ai o loto. Leaga i aso uma lava, o le upu lea e sau, i aso uma lava. Lona uiga, ua leai se taimi mo le Atua, ua leai se avanoa o le Atua, ua leai se manatu i le Atua, ua leai se mafaufau o le tagata i le Atua, o le Atua e ana mea. Ia. Pe a e maitau mai ma tatou mafaufau i ai, o lona uiga ua faatuatuanai, ua le manatu le tagata i le Atua, ua leai avanoa le tagata mo le Atua, a o le Atua na mafua ai le tagata. Pei o le fesili lena lea tatou te faatalanoaina, aisea ua salamo ai le Atua ina ua ia faia le tagata? Leaga ua leai se avanoa o le tagata o le Atua, leai foi se mafutaga a le tagata ma le Atua, ua na o le leaga o tagata. Ua leai se mea. Ia se mea tagata, ua fao le tagata, ma ua alu ese ua, ma ua le la le Atua. Taua ia. Ae, ae a o tatou, o tou ma soifua lelei e le mafaalaga faaola mai tatou e le Tulafono tatou i ai i le lalolagi nei, e mai le Atua tatou. E la ogoa nei tau i le mea le Atua. O le taimi ogoa la fai mai le tala a le Tusi Paia, o le taimi ma le mea na tupu ai lona uiga, a tatou o i tua i le taimi ogoa, sala mai Atua. Aisea? Matua matautia le mea na oo i tagata. Tautia. Ha. Ua leai se mafutaga. No relationship, no fellowship a le Atua ma le tagata. Lona uiga, ua le fia mafuta le tagata i le Atua, na mafua ai au. Fia o le mea, au ma le soifuaga lea ua tatou ola, e le toe faigofie, e le manao e taunuu le finagalo o le Atua ia te oe. Pei la o le mea lea. Le koe no, leai se taimi o le tagata ma le Atua mai ai. Ae vaai ai Ona fetalai lea o Ieova, e le lau lou agaga tagata. Ua o tagata Na o le 120 tausaga la le toe o le taimi lea. Aisea? Lea ua fetu Salamo le Atua, Salamo le Atua, Salamo le Atua. E ai se fesootaiga o le tagata ma le Atua. Ae manatua Atua oe o le Atua e le fiafia i se o le Atua o le amiotonu, e leai se mea tau o se agasala ma se mea tau o se galuega o le pogisa i le finagalo o le Atua. O le Atua, o le Atua paia, o le Atua mamā. Ia, o le Atua o le saolotoga, o le Atua mamana, o le Atua mamanu, e le filogia le Atua. A o le manaia la o le mea lea, lea ua fai mai, e le faavavau ona finau lou agaga ma tagata. O lona uiga, lea ua aumai sao lava e le Atua i i. A tagoa le Atua, ioe, o lea e fai mai ua salamo, a o le fesili, o le a le mea o le a salamo ai le Atua o tatou na faia e le Atua? E pule ma, e pule aoao le Atua, lea la ua aumai i i, e le faavavau lana finau, aisea? E pule le Atua. Pule le Atua, aisea? O tatou na faia e le Atua e faia lona finagalo. Aisea? Na faia, o le taimi lea na mafuta ai le Atua ma Atamu, o le taimi lea na agasala ai le Atua, oi a Atamu i le Atua, ua ai le fua o le laau, lea na le lava, lolo lona le lavalava, na lafi. Taimi lava na amata ai na lafi mai ai, ma ua faapea atu ai ia, ma faapea atu ai, ma ola mai tagata, ua ola, ola e le iloa le Atua. Lea ua oo mai la i le taimi o Noa, ua fai mai le Atua, ua ou salamo. Aisea? Ua leai ni tagata e mafaufau, o lo o soifua le ona mea, o le soifua le le mafuaaga o mea, o le o soifua lea o le tupuga o mea. Aisea? Leaga o tatou o le mafuaaga o tatou o le Atua. Fai mai loa le Atua i le fuaiupu lea e 8, o le faitau lea. Fai mai le fuaiupu e 7, ona fetalai ane lea o Ieova, ou te soloieseina i le fogaeleele tagata na ou fia, agaga e fa ma mea fetolofi felelei, auā ua ou salauia i latou, a o Noa ua alofagia o ia e Ieova. Soloiesea la e sau le fuaiupu na e 7 lava. E i ai le mea lea la tupu. Aisea? E i ai le mea lea la ua fai, lea la fuafua e le Atua mo le a? Ina ua salamo i le tagata na ia faia. Lea e i ai le mea lea la tupu, lea fai mai, la soloiesea. La aveesea le tagata e oo i le magu, e oo i magu felelei, o a mea uma e fai ma agava, ae faitau tele, na ai, ke isi foi i lalo o le mataupu lea, o le manava ola. Ioe. La soloiesea le manava ola. Aisea? Leaga foi lea ua oo i le taimi, pei ona fai atu, o le a le mea la salamo ai le Atua? Leai. O le Atua na faia mea uma, e la ua fai mai le Atua na salamo, ona o le agasala, ua le iloa e le tagata le lava ma le Atua. O le mea lena na salamo ai le Atua, ua le iloa e le tagata le Atua, a o lea la ua fai le faaiuga, e le salamo le Atua. E a? Lea la fai lona finagalo, lea la fai le mea e finagalo i ai le Atua, la soloiesea tagata o manu vaefa, o manu fetolofi, o manu felelei, lea la faaumatia. Aisea? Le la fai la le pule a le Atua. Fai mai loa le a o Noa, o le alofagia. Lo lea o le Atua, Noa fau le vaa. Fau le vaa. Aisea? O lea o le a oo mai le lolo i le lalolagi faamatia mea uma e pei ona fetalai mai le Atua. I le afiafi ia e iloa ma le malamalama lelei ma le mautinoa lelei i mea na tutupu i le soifuaga, e i ai le mafuaaga. Leaga na sau Iesu ae faitau le Luka 17 na sau fai mai, e pei ona faia i ona po Noa, e pei ona faia i taimi o Sotoma ma Komoro, e faapea foi i le taimi o le atalii o le tagata. Ae o le mea lea ou te aumaia, o le mea na salamo ai le Atua, e le na salamo ina ua na faia le tagata, ae ua alu ese le tagata ma le Atua. Moa. Nei afiafi, o le a le matafaioi na faia e Noa? Fau le vaa, uma i ai e le Atua mea uma ma faailoa i ai ia Noa o mea ia e te fai, o le fua o le vaa, o le maualuga o le vaa, o le faitotoa o le vaa, o a mea uma, ave le Atua ia Noa, leaga o le mea lea e faaolaina ai o ia lona aiga. Ioe. O ai na galueaiina e le Atua i lana upu? O ai na galue i ai le Atua? O Noa. O Noa ina ia fau le vaa. O ke aumaia ka malo o Noa ma lona aiga, talanoa i le aiga. Taimi nei o tou aiga, a avatu e le Atua se feau i totonu o tatou aiga, po o ave i ai i fanau, ave i ave sao. Fai po la pule. Laga fai tala pau ai o le mea e le pule sile o loko o le tagata. Faapena le pule oe i lau filifiliga. E le faia e le Atua lau filifiliga. E tuu mai e le Atua i o tatou loto e faia le tatou filifiliga. A o taimi na ave ai e le Atua lona finagalo ia Noa, na galulue faatasi Noa ma lona aiga e tusa o le upu a le Atua. O le taimi nei, o taimi o aiga. Fau faatasi, galulue faatasi, faatuatua faatasi, tatalo faatasi, pepese faatasi, o a mea uma e faia, e galulue faatasi aisea? Leaga o le talaaga a le aposetolo o Paulo. Galulue faatasi mea uma e alolofa i le Atua, e tusa lona finagalo i le feau o Ia. Isi ua maleva ona tatou loa a le iuga o le tala na ma na ma matua opeopea lea e malosi o le tagata na uma le iloa o le tagata i lea ina ua lofia le lalolagi a uma lona poto ua uma lona malamalama ua leai se ua tago mai le Atua e faataunuu finagalo aisea? Ua faia lona finagalo e leai la se salamo o le Atua i ana mea e fai. Ioe. Matua olo le lalolagi i le ona po no aisea? E faataunuu lava e le Atua lona finagalo. O ai se na te mafai ona seu esea? O ai foi se na te mafai ona aveesea le mea ua finagalo? E le mafai. Tatou te le suia, a o tatou tatou te sui i le mea ua fai mai ai le upu a le Atua. A fai mai lava le upu i le mea lea tatou te o ai lava, aisea? O le mea e fai mai le Afioga a le Atua, ae aua tatou te a? Liliua le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Aua tatou te tutui ai ia le feau. A fai mai lava le Atua i le mea tatou te faia, fai, aisea? Leaga o le mea lena la e finagalo i ai le Atua, o le faia lana upu, a, o le faalogo, a, o le tausi, a, o le fiafia i ai, a, o le fiafia i le Atua, a, o le sailiili i le Atua e ala i le upu, na te iloa. O le tuitui i le Atua e toina mai, o le foi e ole, ole aku e na te maua ma afioga a le Atua. Ioe, tatou te le soona faia se mea i le soifuaga lenei, tatou te faia ma lo tatou loa, a, le taua o lou tagata ma lou tagata i le finagalo o le Atua. Lea la ua aumaia le mea lelei lea. Mataupu na e 8 o le tusi lava lea Kenese. A o le fuaiupu la e 21 na e aumai ai le a 19. Ina aumai ia i fafo faatasi ma oe o manu uma o ia te oe, i mea ola uma, o manu felelei ma manu vaefa atoa ma manu fetolofi uma e fetolofi i le eleele, ina ia latou tutupu telava i le lalolagi, ia fanafanau ma ia uluola i le lalolagi. Ona ulufafo lea o Noa ma ona atalii ma lana ava ma ava ona atalii faatasi ma ia. Ona ulufafo lea i le vaa o manu vaefa uma, o mea fetolofi uma ma felelei uma atoa ma mea uma e feoai i le laueleele, e taitasi mo lona uiga. Ona fai lea e Noa o le fata faitaulaga ia Ieova, ua avea foi manu vaefa uma e mama ia fai fata. Ua lagona foi e Ieova le manogi lelei ona faapea ifo lea o Ieova i lona finagalo, e ui lava ina leaga o manatu o loto o tagata ua mai ina o tamaiti, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata, ou te le toe taia mea ola uma e pei ona ou faia. Aso uma o lagi le Atua tausaga e ai, selesele ai, o le maalili, o le maalili foi ma le vela, o le vai toelau ma le vai palolo, o le ao foi ma le po. Manaia la o le mea lea, i le taimi ina ua uma le lolo, ia na ulufafo loa Noa. O le fesili, o a la mea ia ua ulufafo? Ua ulufafo Noa ma manu felelei, o mea uma ia na o i le vaa, lea na i totonu o le vaa, ina ua uma ona fai e Noa le vaa, o i totonu o le vaa, ina ua fai mai le Atua e o i totonu, lea la ua ulufafo. O i latou la ia, lea na toe amata mai ai tatou lalolagi lea tatou te i ai. Manaia le mea lea. ina ua faia e Noa le taulaga. Faia e Noa le taulaga. Fai mai ia, na faia o le fata faitaulaga. Ia ua avea e ia nisi o manu i manu vaefa uma e mamā. Manu uma e mamā, ua ia fai ai le taulaga mu i le fata. Mai lona fuaiupu e 21, ua logo e Ieova le manogi lelei. Faapea ifo lea o Ieova i lona finagalo, e ui lava ina leaga o manatu o loto tagata e afua mai ina o tamaiti, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata. Ou te le toe taia mea ola uma e pei ona ou faia. O aso uma o le lalolagi e ai tausaga e lulu ai ma tausaga e selesele ai, o le maalili foi ma le vevela, o le vai toelau ma le vai palolo, o le ao foi ma le po. Ia, lea ua tatou iloa, ua tatou i ai i le lalolagi ma le soifuaga, ia, o le taimi o le tau malulu, taimi o le vevela, ia, taimi o le vai toelau ma le vai palolo, taimi e po ai, lea e le o toe utuvā, aisea? Ua uma le taimi o le lolo, ae fai mai ua lagona e Ieova le manogi o taulaga. Faapea ifo lea o ia i lona finagalo e ui na leaga o manatu o tagata, ia i latou laiti, fai mai e ui na leaga, ou te le toe faaoo le malaia, ou te le toe faaoo le malaia i le laueleele ona o tagata, ou te le toe taia foi mea ola e pei ona ou faia. Lona uiga, taua o le taulaga. Taua le taulaga, faia e Noa le taulaga i luma o le Atua ina ua uma le lolo. Ia a ua tele o soifua, tele ola, ia na lofia i le vai. Aisea? Leaga fai mai le tala a le Atua, e le faavavau ona finau lou agaga ma le agaga o le tagata. Taimi nei o tatou i ai, o le tala a Iesu e pei ona faia i ona po Noa, ia, ia, o lo o tatou i ai i se lalolagi e le faigofie, e le o toe faigofie. Ua tumu le soifuaga ma le olaga ua tatou, ua faigata. Ua tele vave le malamalama i luga i le tulaga o le atamai ma le tomai o lo o i ai le tatou lalolagi, a ua tele ai ma le a? Tele o auala e faatino ai le a? Le agasala. O le taimi lenei o le taimi o le mataalia, o le taimi lenei o le tagata e a? E iloa lelei le mea o la e a? E ui mai ai le Agaga Paia e ala i le Afioga a le Atua. Tatou te iloa lelei le mea e galue mai ai le Agaga Paia, o le upu. Galue le Agaga Paia o le Atua i lana upu. Aisea? Leaga o ia o le tusitala o le upu, o ia na faamaumauina le upu. A, la e mai. Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua, le Agaga o le Atua. Le Agaga e aoao, le Agaga e aoai, le Agaga e faatonu, le Agaga e faapoto, le Agaga e faamalamalama, le Agaga e faailoa le a? Le mea e finagalo i ai le Atua. O Noa na ia faia galuega i totonu o lona aiga. Taimi lenei, tatou tama, tatou matua, tatou tagata ua uma ona faakerisianoina e tusa o le Afioga a le Atua, tatou tui pea i le tatalo a tatou fanau ma o tatou tagata e le o iloa malamalama le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o lo o sau le alii o le lalolagi e sau e gaoi. Aveesea. Fasiokia le a? Le agaga o le tagata. Sau e faaliu, sau e faasese, e sau e gaoi. A o le taimi lenei, taimi o lou iloa lou taua. A talanoa i le vai e talanoa i le salamo, a. Pei ona fai mai Iesu, a, a e le toe fanau ma le agaga e a, e te le iloa, e te le sao i le Malo o le Atua, a. E tatou te talanoa soo ai lava i le mea lea, ana o le taua, o le vai lea na salamo, le Atua na salamo i le taimi lena i le tagata. Ia, lofia le lalolagi i le vai, ae sau Iesu fai mai, e a, a e le toe fanau i le vai ma le agaga, ia, e te le a, e te le iloa, e te le sao. Aisea? E tatau ona tatou a, salamo moni, salamo faamaoni, salamo ma le mautinoa, ua tatou iloa le finagalo o le Atua. Ua lata le taimi. Ua lata le taimi o le toe afio mai o le tatou Alii. O le taimi o le tapena, o le taimi o le sauni, o le taimi o le a? Nofo malamalama, nofo iloa, ina ia, ia e iloa lou taunuuga le ma le a? Ma le mautinoa o lau aua, lau auaunaga i le Atua e tusa o lona finagalo, a o oe maua, tatou maua le ola ma le soifua mai le Atua. Ia, ua o le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala a le Tusi Paia, e fai e le Atua a, iloga lava taimi ia mea ia matagofie. Ae fai mai la, e le iloa e le tagata le mea na faia e le Atua mai le amataga, seia oo i le gataaga. Ioe. E le iloa e le tagata. Na o le Atua ua na silafia mea uma. O tatou lea tatou te vaavaai i le upu, ae tatou te le iloa le taimi ma le, ma le aso o le toe afio mai. Pau le mea o la ua faailoa mai, tapena lou aso, tapena lou olaga i le taimi, tatou te le iloa le taimi, ae tapena, tapena faapei. O le fesili lena, o le a le ituaiga tapena lea e manao ai le Tusi Paia? O le a le ituaiga sauni? O le a le ituaiga mataala? O le a le ituaiga iloa lea e talanoa mai ai le Tusi Paia? O lo tatou iloa lelei o le mea o lo o fai mai ai le Tusi Paia, o le mea la e a? E galue mai ai le agaga. Aua te manatu faatauvaa i lou tagata. Aua te mama i lou tagata. O oe o le tagata ua uma ia te oe, e le gata i te alu e te faailoa le talalelei a Iesu Keriso, faailoa le faaolataga, faailoa le Malo, faailoa le amiotonu, faailoa le ia Roma, a, ou te le ma le talalelei a Iesu Keriso, ioe. E le i ma Iesu, e ui ina faifai, e ui ina tau tauemua, e ui ina oo i ai a puapuaga, ae na, na alu e ave o tatou faigata ma o tatou leaga i luga o le sa tau. Le manaia ia o le mea lea na fai mai ai Iesu, ua ou sau ina ia outou maua le ola ma maua atili. A, o le a le mea lea na tupu i le taimi o Noa? Alu ese. Alu ese le poto, alu ese le leiloa, le le amanaia, alu ese uma lava mea na. Le a la le mea na tupu? Na opeopea i luga o le o le vai le mea na tupu le mafaufau ma le manatu o le tagata ae se mau ma le finagalo o le Atua. Leaga o le taimi o Noa o le taimi o Sotoma ma Gomora, a, tatou te iloa i le a? I le Afioga a le Atua. O taimi nei, taimi e tatau ona tatou faataua, a o le mea ua ou toe aumai ai le mea lea, ia, e le salamo le Atua. Na laga la tatou, leaga ua tatou le amanaia le Atua, ua tatou le iloa le Atua. O le mea lena na tupu, ae le salamo le Atua i ana fuafuaga. E le salamo le Atua i ana mea, leaga fai mai le Atua, e le faavavau ona finau lou agaga. O le a la le mea tatou te iloa ai? E le salamo le Atua. Aisea? A fai lava le mea e finagalo i ai le Atua, e fai lava. Aisea? Leaga o ia o le pule aoao i mea uma. I le taimi la o Noa, lea te aumai ai le mea lea, a, e le faavavau ona finau. Le faga, e le faavavau ona finau le agaga o le Atua ma oe ma au. Te aumaia la le taimi lea, a, o le taimi na oo ai ina ua faataunuuina le lolo, na ae malo le faatofalaiga, na fai le taulaga ae na toe faalogo, toe lagona e le Atua le magogi o le taulaga. Aisea? Na lagona e le Atua le alofa. Aisea? E ui, e ui na leaga manatu o tagata o laiti, e le toe faaoo. Aisea? Leaga lea ua silafia e le Atua, lea la i ai le taulaga o tagata, taulaga lena o le atoatoa. Taulaga lea na sau le tatou Alii. A o le manaia foi ia o le taimi lea na fai mai ai le Atua i le taimi o, taimi o Loka, a, manatua fai mai le tala a le Tusi Paia, a, ua omai agelu ia, ia Ao ma Sara, ae loloa i o i Sokomolo, na ave i ai le faamanuiaga ia Sarai. Ae le i oloa fai mai le tala a le Atua, e le mea e tagata o Aperamo. A, o tatou a tatalo i le Atua ia tele manuia. A o le tatalo lea na tatalo ai Aperamo, o le numera tele ia ina ia i ai ni tagata ma ina ia aua ia Toga Aperamo numera 10 seia ai le Atua a i ai se 10 e iloa makakau, e iloa ava i le Atua, e faasaoina Sotoma ma Gomora. E le i galue Loka, e le i galue Loka mo se a? Faasaoina o lona, a, o ia ma lona aiga, o Aperamo na galue, na ia faatoga i le Atua, ae na o, a, ae na iloa e Aperamo, ua ala ae le aso. Na iloa lea, e le atoa se 10 i totonu o le nuu. Tatou iloa ai lea, a. Ia, tala masani na le tofa tagata nofo mai lea o le tala ia Loka. A tou o, ne i tou toe tepa i tua. A tou o, aua ne i, o lea ua sao, lea ua i ai le auala, o, sola, sola ese. Ae a tou o, aua ne i toe tepa se isi tua. Paga lea, toe tepa le ava a Loka. Ia, o lo o i ai pea lena mea i le taimi lenei. Tele o tatou e a, e o lava toe a, toe tepa i tua, alu alu lava le tamoeega, toe omai, ia ua faaletonu foi, alu alu lava, e faapena le soifuaga o tatou i ai. Ae i ai loa le tala a Iesu, e tumau. O le a le mea e ala ai ona tatou tumau? Leaga e tumau mea ia ua folafola e le Atua. E le ni mea e uma nei na fai nei toe aveese nei, leai. O le mea na fetalai ai le Atua, e tumau e faavavau, e le leai se isi. Fai mai lava le faaaliga lena e 21, a, pe toe ono, mai ua uma ona fai, le lagi fou ma le lagi, ua uma ona fai. O ia o le amataga ma le gataaga, o ia o le muamua, o le mulimuli. Ua uma ona fai mea uma, pau lava le mea, o le taimi e faataunuuina ai e le Atua lona finagalo. Ua uma ona fai. Fai mai o le manao gasauia e avatu fua le vai o le ola. Fai mai le tala a le Tusi Paia, sola. Fai mai le tala a agelu, sola, sola, e te ola ai. Ae aua ne i e toe tepa i tua ia. Paga lea, e alu a o le loto la i o, pe gā uma a tatou i le vaitau nei tatou i ai, a, tatou te o ai i le Alii, ae toe tapa ma taugapa i mea o le lalolagi, tatou te le o ma ave se mea a le lalolagi sole. A oo le taimi e oo mai le valaau a le Atua, e tuu lava mea uma e tatou o, aisea? Leaga o la ua ia oe mea o le lagi, e te le alu ma ni mea o le lalolagi, e te le foi fua, la e te foi ma le faamaga ma faamanuiaga a le Atua e ala i lana upu. Aisea? O talaga la sa Tusi Paia. E le foi fua le upu a le Atua. E te le foi fua. E te foi ma le oa o le lagi. Aisea? O talaga Iesu. I le taitai se gaoi. E le atie se mogamoga. Se ele. Pea, o Atua a tatou, ma tatou gaugau, ma tatou gaua'i, ma tatou faamaualalalo i le Atua ma lona finagalo, o ai ia tatou ua manatu mai ai ia. O ai se Atua galofa, se Atua le le mafai o a mea lelei e mafai e le e e mai kau kau ke mo le le taimi aisea, o lea tatou te ola i se lalolagi a kumu i faigata ma le faigata ma faaosoosoga o le fai mai ia Iesu, ua ou sau, ua ou sau ina ia maua, ia outou maua le ola ma maua atili ai lava. A, mea na e manaia ae fai Tusi a Luka na foi e sau ai fai mai, a, ua sau le atalii o le tagata e saili ma faaola i le na le, o a mea na e le iloa, o a, o a foi mea na e tatou te le iloloa ai, faaleagaga, ua sau le atalii o le tagata e a, faapupula faamanino, faamalamalama, sau fai mai, ua sau na ia. Ae saili mai lava le Atua ia te oe, ina ia, ia e iloa ma tatou iloa ma malamalama i lona finagalo, ina ia tago atu ia i le ola e faavavau, na fai mai ai Paulo ia, ia, ia Timoteo, mai tala Paulo, Timoteo, tago atu ia i le ola e faavavau. O le a le uiga o lena mea? Ua ia te oe oa, ua ia te oe le tamaoaiga, ua ia te oe lea, le mautinoa i mea uma na folafola. O tatou o tagata o le folafolaga, tatou o fanau o le folafolaga, tatou o tagata ua uma ona faamanuiaina e le Atua e ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Le a se isi mea o totoe? Ma le tala a Iesu i le aufaleseio ma le autusiupu, a, le aufailotu. O ea o ao po o le a le uiga o le upu? Ou te le i sau mo ea. E amiotonu. Na sau mo tagata na sala na sau e alu e ave tatou i luga o le satauro. Ia tatou a, ma, maua le amiotonu. Te le i sau mo ea, malolo. A o e mama'i. Ioe. Ina ia faasaolotoina lenei afiafi. O le taua ia o oe, taua au i le finagalo alofa o le Atua. Aisea? Leaga e le se mea faaleaoga le sau a le Alii, e le se mea faaleaoga foi le tatou tautiga i le Alii, o le mea ua uma ona atofaina e le Atua e te faia ma lou mautinoa, e te faia ma lou iloa le tatou auaunaga ma le tatou faatofalaiga. Le afiafi, e le salamo le Atua ona o nisi lava mea. Salamo le Atua ia tatou ona o tatou mea nei e fai. Fai mai ua ou salamo, ua salamo le Atua ina ua leaga manatu. Ae le salamo le Atua i lana faaiuga leai e fai lava. E le foi, aisea? O le Atua le pule aoao. Ia ua o le fesili lena, aisea? Se a le mea na salamo ai le Atua? O tatou mea lea na fai. O le taimi la o Noa, lea e aumai e Iesu ina ia tatou a mafaufau loloto, mafaufau lelei i ai ma mafaufau tonu i ai i le mea o lo o finagalo i ai le Atua ia te i tatou. Mai tala Iesu. Manatua le ava loka. Manaia o lena faamalosi a Iesu. Mai le tala Iesu, a Iesu i ua fekagisi atu ina ua alu Iesu e ave a mai. Tama fafine i Ierusalema, aua tou te tagi mai ia te au, fekagisi outou ia te ou atoa ma a outou fanau. Tama fafine, fekagisi i le taimi na ua oo puapuaga ma mafatiaga i lo tatou Alii. Aisea? E le manaia i le vaai, e le matagofie i le silasila le mea na oo i le Alii ona o tatou. Ae fai mai le tala a Iesu, aua tou te tagi mai ia te au, tagi oe ia te oe atoa ma a outou fanau. Tama fafine a Ierusalema, o e latou te iloa le Alii. Tagi oe ia te oe atoa ma a outou fanau. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, fai mai lea o le tala a Iesu, ia outou manatua le ava loka. Le a le mea tou te manatua ai, leaga alu alu, toe tepa i tua. O le mea lena fai mai ai Iesu, manatua le ava loka. Aisea? Na alu alu, ua fai mai le tala, sola e te ola ai. Ae na alu, ia a o lona loko la i o i Sotoma. O lona uiga, e le o alu a o la e i ai lona loko. O la e alu, a o lona loko o la e i ai o i Sotoma ma Komoro. Nei afiafi, o le tele lena o le au kerisiano o lo o i ai i le vaitau nei tatou te e alu ai i le Alii, a la e tau ave ma mea a le tino. O la e alu faaleagaga i le Atua, ae oo i le tele o taimi, e alu lava ma ave. E alu ma taalao mea o le soifuaga ma le olaga nei le tino nei, tatou te le o ma ave. Tatou o mai lava e leai ni mea, tatou te toe o foi e leai ni mea. I le tino lea, ae a e toe foi, e te le foi na o oe, e te foi e faamanuia oe i le upu a le Atua, e tusa ma lona finagalo. Ah, mai Iesu, o i maua ma le Tama, e tasi lava i maua. A faapea la, aua o le Ioane na e 10 faaipu 30, a faapea la e te mafaufau ai e i ai tagata e latou te le talitonu ia Iesu, na faia e Iesu le a? Galuega a lona Tama. Leaga o le tala a Iesu mai, fai mai ia, o lo o galue nei lou Tama e oo i le taimi nei. La e galue, aisea? A o i ai Iesu i le lalolagi. A oo foi la i le taimi galue ai o ia o le e faamaoni lava lana oo. Na e fai mai ai le Mareko 10, a, fuaiupu e 45 fai mai ai. Ke le i sau e auauna mai tagata e. Sau ke auauna i tagata ma foai atu lou ola. O le itu atua na sau ai a e liutino tagata, faia le finagalo o lona tama, e autu ai i le atoatoa lona alofa. Fai mai lana tala, ia ona so, ia outou alolofa, pei ona ou alofa i lou tama. A, fai mai, ia outou alolofa ma tausi lou alofa, pei foi o au na ou alofa ma tausi le alofa i lou tama. Nei afiafi, ia, o le tatou, o le tatou faasoa lena, o a mea uma o le soifuaga nei ia iloa, sau Iesu e saili ma faaola a. O a mea, o a mea le iloa, a faiga pogisa le taimi o Noa, a faiga o Noa ma lona aiga, a fai mai, mai le tala a le Tusi Paia, mai Iesu ua ou sau e saili ma faaola i lega le iloa, a, ua ou sau ina ia outou maua le ola ma ola, ma maua atili ai lava. Fai mai, fai mai lea o lana tala i le au, le au Farisai a, ma le, o e aoao po o le a le uiga o le upu, ou te loto i le alofa, ae le o le taulaga. A na le alofa le Atua, e leai se taulaga. Lea fai mai ai le Ioane 3, fuaiupu 16, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi ia, ina ia le fago se tasi, ia maua e ia le ola e faavavau. Nei afiafi, ia iloa, faaletonu le lalolagi i le taimi o Noa, faaletonu Sotoma ma Komoro. Aisea? Leai se maka. Fai mai le tala a le Atua ia Aperamo, ua oo mai. Ia leaga sau le Atua e vaai, e sao lava. E le i omai tagata o Sotoma ma Komoro e finau ia Lota i se isi lava mea, a ua avatu tagata ia na omai, o lea o le a sau e fai ma pule i totonu o le nuu. O le a le mea na o? Na faatauaso, aisea? Leaga e pule le Atua. E pule le Atua i mea uma. Ia, tatou iloa i lenei afiafi, o mea uma e le i tutupu fua mea uma. E le i tupu fua le taimi o Noa, taimi na fau ai le vaa, o le taimi o le aiga o Noa. E le i tupu fua foi le taimi tupu ai le afi i Sotoma ma Komoro, o le taimi o la e i ai tagata o le aiga o Aperamo, totonu o Sotoma ma Komoro. A o Aperamo sa tu le va. Paga lea, e le oo le numera 10 ni tagata e matatau i totonu o Sotoma. Nei afiafi, ia ou te talitonu o le mea lea na sau ai Iesu, a, o ata ia o mea o le toe sau o le toe afio mai o Iesu, fai mai, tala a le Tusi Paia, a, e toe, a o le tala a Iesu, na ou sau ina ia, ia outou maua le ola ma maua atili ai lava. Ia lenei afiafi o se faasoa na mo tatou. Faamanuia le Atua i lana upu, o le a foi se mea ua paua ia te au, ae galue mai le Agaga Paia o le Atua i lou loto, ia faamanuia ai ia te oe. Ae le gata i lea, faalauaitele foi ia ma faamanuia ai le upu a le Atua. Ia faamanuia le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia faamanuia foi e o maua ma o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faamanuia foi le taitai o le tatou polokalame Tuafafine Afina. Ia faamanuia lenei afiafi. God bless you i le suafa o Iesu. Amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is.